Огоно каждый день на сей нараж тогостах, манна юрех кхатара скрухоктар, жарктар туханнах местен аллар. Антон Джекер генитите, оголон солун сёпке бул наргар сюрюнерит болар, тэкюллэгэ сатабыл эби юрех тэхэн кхата, ого Джекер генин кытта чугасты калтыган төрюту гэстэрэ билэрэгэр сайдаргар болгом тотун тухайар. Тататтан Прасковия Татаринова кэпсиэр. Оғыз сатабыла дейін ұлыстағы күріқтегі 2 сылын ұтылынна. Манна ұлыс 16 сколатыттан, онна оғыз сааттарыттан барыта 200-сет тақса оғы олыққа тухала ғара сатабылары бағылырға қолынан көрділер. Чарқан оңырыр күріқтегіге ұтық көл бастықын өмірді ғорто сколатын өріне әчіте Саша Василиев әхетінен ұқытты кәлбет. Төрүт жарық сатабылын сәрге анығы кәм сатабылларға рәме көріқ тәстілер. Ол күрдік ракета мадығылын, компьютерге графическа дизайн, лего конструкторынан арасын оқықтарын ордылар. Маны сәрге бір сәрге ақ көн көрес, экология сылғарын аллақ мұз скульптураны оңыру болла. Мұзүрдіғақ, дереңіз қоғанына құлайын оңырдығы тисаны бұн. Осаға кейді айлқаттан, сұлықта айлқаны қарыстатынар демет бе. Бұл ұты сегер саңа үйненелер мағы оңырды бұд. Бастығы оғыран спектіп түгілігінен жәуе тұққа дейінді. Бай барылағы байына деген оғыран спектіп терасымыз түрі, мұсталамыз. Одан наға терас кімейді тұққа дұқсы. Компьютер әрембеміз, біреме бұғының түгілді наға аттар әмейді бұл. Бүкірдік әнчәрі чаппы жие кергенен чүгас жоның күтті тәңге алтыған арас сатабылары бағаладылар. Манның олыс тұхалақ сәргәқ тәрәйін өсөді ұйтылдарығар бағырдылар. Парасковия Татаринова Константин Карякин, Сақа телевидениеті, Татта.